Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Sa ilang taong coffee experience, natagpuan ko rin ang kapeng pasok sa gusto ko. May 10 sangkap na may kanya-kanyang benepisyo. Ni isa, walang kemikal na ginamit. Good for digestion at iwas insomnia pa. Nakita ko na siya. Mixed Herbal Coffee. Kapeng natural, puno ng benepisyo. Lolimer Egos, The Big C, General Manager. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed and Coffee. Doc F, ito alternativo formula. Doc F, ito alternatibo formula. Sa 2 sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may tsansa ka na ang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternativo, The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc F Mix and Coffee ay nasa Shopee at Lazada na. Cash on delivery. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga isyos. Pakangigan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangigan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkorman nyo. Nasaingan din ng kutubo, awan problema ang progreso. Antayon ng idauda, pagbigyan na probinsya tayo. Mata sirmata, huwag na idanap makaayo. Paginayon palagalaso, ibang doon nga Ilocano. Huwag na bayan tayo. Mangalapin ng nalan, ang kayagod ko ti ulon. Pagtimpuyog nga Ilocanon, Ilocos Norte, mataginayo. Lawlaw, pag naidara mo kay ayo, mataginayo, paglaso, mundo nga Ilocanon, harimat na ang lawlaw, pag naidara mo kay ayo, mataginayo, paglaso, mundo nga Ilocano. Wento bailan tayo, Ilocano kapiksa, anyaman na kutigna, o bilin ng turlata, bilay. Naimbag nga bigat tayo amin nga sa ngapada, aldaw ti Biyernes, sa puluket pito ti mabilang ti bulan ni ti July 2020. Maliban nila parang ti programa tayo, keta sapay kumata napya kayo nga umay danunen, ti programa apo nga kakailan mga karonda, sa dinuman na paset ti probinsya ti Yanyo, kaparangit nga probinsya, agraman pa'y kadagita agbuibuya, dumdumeg kada tayo, tinaduma-duma nga paset ti Lubong, sabay ni ti Usarda, ti live streaming tayo, ti Facebook live tayo, ti YouTube channel, ken kasama ten ti Twitter account tayo. Alamin na po nga kakailan, mahad kadwa tayong agserbi ti biyang team basta control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadjan, kasama tan mangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, tayo namuti biyang ni Ronald Domingo, kumabgablaw kada kayo tinaimbag nga bigat tay amin nga sangapada. Okay, kasangwanan dagiti naisagana aramen ken saguday ti programa tayo, intay pangablaawan ng roden ti partner tayo. Okay, yes, good morning partner.
Good morning, partner Ken. Siyempre, kariti amin nga mga tatrabay ti programa Sirmatan ni Ilocano. Iti nagan ti gobyerno probinsyal nga daduluan iti nagaget na singpet na anus managayat ken managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office, idaduluan ti officer in charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang, kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal, tinaimbag nga oras sa dinuman napaset ti lubong iti ayanyo. At rodan digitiya papaulo, digitiya kang runaan nga intay mapagasaritaan itatang bigat. Dagiti kang runaan nga intay idasar nga mapagasaritaan iti ito yung aldaw iti Biyernes, Hulyo 17. Siyempre, ti kang runaan, ngintay padanon, tatang bigat, iti tape interview, iti panakinuman, kaduamin, iti kamkaming, iti media, kaya ni Mayor Aldrin Garvida, medyo duansan ngal daw, nga naitantantan, dito itatang panakiinuman tayo, pakaseknan, iti tatanapinget, kakalikagom, iti Mayor, nga mang suporta, iti dati may sakal, iti kang runaan nga programa ni Governor Matthew Marcos Manotok, nga panakapatao, iti umdas, nga taroon, para kariti kakailan. Kaya siyempre, pakaseknan pa lang diti raramiden, ti gobyerno munisipal, iti panang tulong pa lang iti gobyerno probinsyal amang laban iti COVID-19. Kaya kasamiten iti pailang nga naisangkat met iti Kalman nga COVID-19 update press conference nga in 1-1 iti opisina tayo iti Communications and Media Office nagbalin sa nga ili the Dr. Loida Valenzuela ti Provincial Veterinarian ti probinsya tayo nga Ilocos Norte, kasamiten ni Dr. Rogelio Balbag ti consultant iti beneg iti salunat iti gobyerno probinsyal, ken kastameten ti may sapay kaditay nagbalin nga sa nga ili iti daytoy tatang panakaiswat iti press conference ket ni Police Lieutenant Colonel Relly Layog ka i-promote gayam ni Sir Layog ti mangidadolo ti Police Community Relations Office iti Ilocos Norte Police Provincial Office. So, congratulations once again, sir. Ken siyempre, kadagiti dadumantupay nga damdamag ti gobyerno probinsyal ipadanon dagiti kadwa tayo iti Communications and Media Office kang runan na kini kasamang Rosita Magalipis, ken kastameten iti Vice Governor's Office ni kasamang Frances Alegre. Ken medyo nabayagbasiten nga wan tinaipadahnon nga report ni Station Manager Rod Sadjan, mabalin nga do dagiti pakakumikuman nang yung barbaring tatangal daw at dati may palalaw na nga report. So dagiti kang rudaan nga iti idasar, syempre aldaw iti Biyernes, dati gasa tayo tatangal daw ipadanon to ni Apong Glenn iti horoscope iti daytoy tatang programa tayo. Alawen gagayem kay Rabsat, inte turo den rugyanan nga idanon ti pakabuklan dagiti na isagana nga damdamag itatanga bigat kalpasalay kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo manipod ti technical studio. Papagayam, may samanin mo mininom ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, itiintay mga ga. Anya, di complete name mo tatay, kuya? Carmelito Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarap. Ano ti awan ti Ubrayon, kuya? Ako, di sir, pharmacy, di sir, di pag-ubra. Bali, dyan mga to, diabetic ko, di sir, tama. Ang bakterya ko na naman, sir, Nagkuhan na bakterya, di dyan. Diabetic to. Nung kano kayo nga nagsakit? Pinalipod di Julay, sir. Kumusta nga itat kuya? Medyo si Barata ba, si sir, ang pangalipod, di din minang. Hindi ko, sir, medyo nakapsuta, hindi nga ko, halaka makaputing na makabangon. After 3 days, marinalatan na timix at di resistensya sa napantibang pahihon. Dati kasal nalagaan. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mag-atalan ka rin butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, tada dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service,
clutch repair ken dagdumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan. Car accessories ken dagdumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganan 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ipagpatarimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagpalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Ti salunat ket isu iti karatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagidenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti Syudad Tibatak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Agbirbiro kay kadi inarama kinapintas ng serbisyo apan nakatanging dagiti binaryo. Lugas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod da adalituyen probinsya tayo ng runa iti Syudad Tibatak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti Syudad Tibatak. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasar sarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Sirmata ni Ilocano. Okay, tiya deta kung daway gagayem kerabsat, intero den rugyanan nga ipadanon dagiti na iya sagana aramin ken sagod iti programa tayo. Umuna ti amin, intayon mangigan ti horoscope tayo tatangal daw, ipadano kada tayo ni Apong Glenn. Apong Glenn, good morning. Good morning, kasamang Ronald Ken, kasamang Irene, good morning. Kanigi Jay, agbaybuy at Facebook Live tayo. Itata na danunan man yung Biyernes. Ay, Biyernes tuloy. Ay, Biyernes ngayon. Gusto, Biyernes. Happy weekend. Nalipat kami ngayon. Happy weekend. Dandaniman weekend din. Ken ita, nagititi horoscope tayo na nagapugan na Apong Glenn. Para kadikiti Aquarius. Ado ti kwarta mitangal daw. Ngem madimet ti love life mo. Agmadi ti love life mo. Manugtalang magbababae nila kay mo. Di kinabisim namin nga agdeg negosyo, isumet ti oras na nga agbababae. Panunutin mo na sa at no kayat mo payong nakadway suna no sa anin. Ngem no para kanya, kakit isina mo at amadileta. Laki color mo, red. Para ka di kita Pisces, regalwan na kanila kay mo ti cake. Surprise na ti anniversary yung itangal daw. Dahil ti panawen nga, epeksa na met ti kayat na nga ikasar. Ako, agsagan na ka ti sumarsarunong aldaw, ta ado pa yung sorpresas ti agaw. Sorpresa nga agapukin nila kay mo, itangal lawas. Laki kolor mo, puraw. Para ka di kita Aries, adamang text keng ka nga mga bagkati 10,000. Madi ka mamamati, awan met ti nakipagparpardi si param nga mga bagkati 10,000. Mamati ka deta, no? Nag-text kit ni nanang mo. Ikan na kanupati kwarta. O, kung nag-apo abroad. Ni nanang mo kami nag-abroad. Laki color mo, blue. Sumarunod, digiti Taurus. Mumay-maya tirik na mitangal dawan, gapot ka digiti naglabas ngal daw, kit medyo anda uyek ken panating mo.
makagurguriguren ka pa hindi kalman. Ngayon mayaten kada tingal daw. Ituloy mo lang take vitamins kada ingkagwat-wat, ingkag-exercise. Kurang lang exercise dito bagim. Laki color mo black. Para kada kiting Gemini. May kan kati may isang smartphone. Ngayon ti barangay yo. Ako, nag-sponsor na giti ka barangayan yung nga tadya abroad nga agitid dati cellphone para kada kita ag online classes. Napadam nga awan unang hanga makagatang ti cellphone. Kasi kati may isang beneficiaryo. Gapot na gapo ka dito mapaspasaran tayo nga COVID-19. Usarem nga nasaya dito cellphone mo hang mga pag-games, dito ML. Usarem nga nasaya at tapno bumayag dito cellphone mo. Lucky color mo yellow. Para ka dito cancer, agpakalbo ka itangal daw. Apo. Gimwapo ka mit kit di. Yan tila madina makita na kadigita pulis. Mapagkamalanda ka nga drug pusher. Diliwen da ka. Madi ka madanagan ta saan kamit a drug pusher. Pero problem lang talaga tayo wanted nga sa salakit na kita pulis. Nagamak. Madi ka lumablaban, baka ibalon da ka. Amin nga bagada surutin lastan. Ngayon bagam nga anga si kadaya. Karkarupam lang. Lucky color mo green. Para ka di kita iliyo. Itangal daw. Ket ma-perfect mo tayo aramidem nga leche planin. Timano nga lawas mo nga aglot-luto ti leche plan, yan madipur sa balin. So itang daw ket na isang sangayan ta nagbalin deta leche plan. No, ken nasagsayan deta kasi balin pa nga surprise nga regalo nga birthday ken ni mother mo. Apo deta. Happy birthday mother. Lucky color mo red. Virgo. Para kay Virgo, makasangit kay tangal daw. Kang malagit mo dedi kari nila kay mo nga iparamid na ipaaramid na katidak kay nga balay kini katangan na katikutse. Ita nga babakit kayo kadalalakay kayo kit namilis mo nga awan tayo bukod yung nga balay kaya nawan pero cheyo. Medyo ada pinagbabawi mga inasawa nila kay mo. Kaya manalo sa mon. Ana na kayo mabalin. Lucky color mo sky blue. Para ka di kita Libra. Ita nga daw kahit makagatang ka tinabayag mo nga kayat nga tarak niyan nga kalapati. Kalapati. Tila madi na makarukas damit lang. Iso nga madi ka pinagbatgatang itati aldaw. Itangal daw ti kalapati, sayang. Tumbigat latan. Barang nga makarukas. Minugumatang ka lang tatipik. Hanga tumayab day dyan. Lucky color mo maroon. So maroon no, Scorpio. Ada makursunada ang nga balasang itangal daw. Magisasarita ka kengkuan na tinabayag. Aging gana nga dadani ipek sa aming ngayat moon. Yan ti ka mo dyan na ikatin lang to tayo face mask na. Kit nagbabawi ka nito. Kurang na lang madi mo kumang nasapsawit nga balasang yan. Tapos maliklikam na gito kasi nga mapasamak, madi ka palang magisasarita ti balasang itangal daw. Lalo ka di naka-face mask. Okay? Lucky color mo pink. Para ka di sa Gitarius. Madi ka agpukan ti kayo, itangal daw, baka matupakan ka. No kayat mo ti agpukan ti kayo, mga lakati ka doang mangtingel ti talitak no sa bali ti direksyon na din yung mapukan mo. Pagkamalimit deta, baka mit deta ka doon ti matupakan. Basta ano kahit agpukan, agan alad kayo, itangal daw, matupakan kayo nga doon. Lucky color yun, blue. Sino kung tan na kayo ni Ma'am Baby, o basta bukat-bukan kayo ti kayo, pakata kayo. Capricorn. Ita nga bigat, nagluto ka itipatsit kanton, ay na may pakbong, italababuyo. Iso nga tapos nang balikli ka magluto ti kagasta, agluto ka lang sa tayo mamin, kaya da diguna. Barang saan nga may pakbong. So talaga kaya nung antipatsit kanton, nagluto, no ka talaga kaya nung tipatsit kanton, nagluto ka manin. Anadam laki, di ba ka mamantog manin. Okay, dito ti lucky color mo, brown. Dito yung horoscope ni Apong Glenn. Sabi kong mata, naikagay man ti isem gen ragsak, para ka dito nga, horoscope tayo. Ito naman naman Lunes. Sabi, happy weekend kada kayo aming nagbibuya. Kaya kada kayo kasamang Ronald Ken, kasamang Aileen. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye Apong Glenn. Happy weekend kita sapay ta nasalon at kakakang kanayon tapno iti kasakit binigan bigat mangigan mi dito kumalkalan diking nga boses mo. Okay, kenang gengarodan digiti horoscope tayo tatangal daw. Nang itulo din iti oras alas 6:29. Okay partner, intaro den rugyanan nga idanon digiti
naisagana nga damdamag informasyon ni tatanga bigat. Yes, partner, ket yun nata kuman nga ipadanon dati tata tape interview ken ni Mayor Aldrin Garvida nga siguro ket mas nasa siya at yun nata dati tata kabarbaro nga executive order nga nyatnag ni Governor Matthew Marcos Manotok dati executive order number 84-20 series of 2020. Dito yan kasamang Ronald dati dinakamat ni Vice Gobernador Cecilia Raneta Marcos, si Kalman nga EO ni Governor nga pakailan na dan dati tata panakaiyaludod dati curfew iti alas 10 iti rabii aging gaiti alas 4 iti parbangon laingen kasamang Ronald nangrugi idi laing rabii kasamang Ronald ken malaksid ti daytoy na isaguday pay kidati kabarbaro nga executive order ti gobernador tayo dati pakaseknan dati panagilubon iti motorsiklo kalpasan nga dan dati guidelines nga inyatnag iti TFMEID ken kasama tin iti Department of Interior and Local Government kasamang Ronald ket basar ket dati EO ti gobernador tayo dati dagiti maipalubos laeng nga aga kalubon ket dagiti agasawa kaming iti pamilya dagiti agkakabagyan ken kasama tin dagiti mayasping iti daytoy kasamang relatives Ronald nget masapol nga dati ipakita da kasamang Ronald dati ID da nga ada dati address da tapno iti kastakit mai paniknek nga dagitoy ket pada dati aga sidag damat lang kasamang Ronald iti pag nanaedan kasamang Ronald so dati tata dati nabayagen nga yururay iti kaduan nga guidelines pakaseknan dati panaglubon iti motorsiklo ken may sapay datoy kadagitay dinakamat iti laing Kalman ni Police Lieutenant Colonel Relly Layog ti Police Community Relations Office ti INPPO ken malaksid iti daytoy naisaguday pay kadati tata EO ti gobernador dati panaka-amendar dati pakaseknan dagiti tata agkalikagom nga rumwar iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ken adamat lang dati intensyon wenno gagemda nga ag sublimet laing nga dagos iti probinsya kasamang Ronald so iti babaen dati tatang namendaran dati section 2 amendment of section 7 iti EO iti gobernador para kaditay umili nga addaan iti travel authority ipresentar dalaing daytoy nga travel authority ritay border officer nga isu iti mangi stamp iti date ken kasama ten ti dati wenno petsa iti ipapanaw iti probinsya pakairamanan dayay oras ang iti panagruwarda iti probinsya tayo Ilocos Norte kasamang Ronald ken napaman nga agsublida ket ti border officer i-check na metlang dati date ken time dati isrekda no nasurot metlang jay umiso nga oras nga rumbeng nga kadadala iti ruwar iti probinsya. Para kaditay tatasaan nga nakaalay ti travel authority ket maipaayanda kadati return pass nga pakailan ti wenno pangilanadan dati border officer kadati nagan dati maseknan nga agbiyahe ti petsa ken oras iti papanaw na iti probinsya pakairaman na dati plate number dayjay lugan dati gagem iti iruruar na iti probinsya ken kasamiten dati pagturungan na nga lugar ket tapaman nga agsubli iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ti border officer ket i-check na wenno ken i-verify na dati detalye iti nasao nga return pass kasamang Ronald so dati namendaran met iti pakaseknan dagiti interesado wen dagiti kalikaguman na iti rumwar iti probinsya tayo nga Ilocos Norte nga agsublimet lang nga dagos iti probinsya.
Ken kasama ten dati may sapay karite dinakamat ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos di Calman dati pakaseknan dati tata curfew na dakamat tamitan timo nagundaway dati apanang rugi ti curfew telas 10 iti rabi aging gay ti alas 4 iti parbangon. So data dati may sa karite tatamet na amendaran nga dati executive order ti gobernador iti section 3 ti kalabes ket na ken dati amendment na iti section 16 iti executive order number 7820 ken kasama din so dagiti gayon dagiti ilang kangrunan tata nga naisaguday ket dati kaudyan nga executive order nga inyatnag ni Governor Matthew Marcos Manotok kasamang Ronald. So no kikitaan ta kasamang Irene ket basit laing tinagbaliw no ikumpara kada toy dati kasamang Irene aga sipod nga rod ta intalaingen kada toy pakaseknan iti panaglugan iti solo motorsiklo ket awan iti nagbaliwan na kasamang Irene. Ngem dati makita lang dati nagbaliwan na ket dati dinakamat ni Apo Vice Governor Cecilia Araneta Marcos di Calman dati interview ta kada toy anat panawagan dito 5 daw ken si dati curfew hours 5 daw nga mangrugi ken si Mapa nga agpatingga kasamang Irene. Roger kasamang Ronald ket data kasi dati panangilawlawag ti Vice Gobernador tayo di Calman pasad dati kalikagom ti gobernador tayo nga dati mabiyag iti ekonomiya tayo iti probinsya tayo ng Ilocos Norte talaga nga dakkelan ti epekto iti ekonomiya dati COVID-19 kasamang Ronald. So barbareng iti panakayaludod ti oras ket lumadaw met iti panagserra dagiti business establishment ket adado iti kundaway dagiti kaprobinsyaan nga mapan aggatang kasamang Ronald. Well, kasamang Irene kunada pa nga ron kaano nga ta agpatingga dayto yaya kung kunada tay ti ala no kitkitaan tay kasamang Irene ket kasla napasublin iti dati nga sitwasyon iti probinsya tayo ngem tilaeng may sakadigitay makita tayo tatanga talagang pangrigaten pa lang ket daytay panaglugan kangruan kadigitay public utility vehicle kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Okay, nang itulo din iti oras tayon alas 6:35 tuloy-tuloy iti programa tayo Sir Matani Ilocano ket sagad-saden ta iti mangipadanon kadigiti adadong informasyon damdamag iti daytoy nga bigat gapuan ta nakalaliso ti oras ken kasameten nang runa aldaw ti Biyernes tata kasamang Irene. The private transportation kayong kasamang Ronald Santa nga dakamat kem di same met lang dati masapul nga duwa lang iti tugaw iti kadaro kasamang Ronald. Alawan kasamang Irene. Okay? Intaro di danon iti sa balipay nga mapagsalita ni tatanga bigat kasangwarang inta shout out ket adto digitay agur orayan nga pakablaawan partner. Yes, kasama nga Ronald. So iyununatan nga ipadanon dati duan nga aldaw nga may tantantan nga panangi patangatang taki dati interview dagiti kamkaming iti media ken ni Mayor Aldrin Garvida iti Ili nga Nueva Era. Okay, awan ti output na partner. Agora kita man no. Props ta paglat na may nayon ti biyagan na iti kakailyan tayo. Manong hektarya iti nainayon siya. Dun sa sinod agmuna po siya. Ano nga po barangay? Halos amin nga barangay. Pati halang high value crops, pati dagiti nateng tayo. Lalo no kasi nga tiyempo masapol tayo ti extra income. So nagibunong tayo met kaya ti aming household, ti aming barangay. Ta halaing extra income. So pwede matipid nga pagserbi ditong pamilya. Kasi tamet nga mas nutritious digito fibers. Kasi nga epidemia nga makukuna. Dati Apo Mayor, oray awante pa iti pandemya, di ko kat dati itedyo, kaligiti bumarangay nga tulong. So, agtultuloy dahil iti sir, bakat adupay tata. Wen, nasken nga sa ronahin tayo iti kakailian kasi masapul damit tunay, handa nga makatrabaho nga gusto. Lalo iti kang runana, iti agawid, nga agaputi
sa basamali nga lugar. Mas kaya remedyon tayo dano. Kanya team may tulong kadakwada. Sir, kasi dagiti border to EJ Nueve Eras, sir, ada sumsumrek to ka sir. At kan ada pala iti checkpoint EJ, sir. Ada checkpoint lang ta boundary mi ngamin ti Abra ken Nueve Eras di jay. Ngem timid laeng pang mangkita no ka ligiti mo laeng agabuti probinsya. Sakbay nga may quarantine da. Ta amin nga gabuti sa bali nga probinsya isumat ti protocol tayo. Maski nga may quarantine except hindi tayo apor tayo no hanggang exceed kaya tayo number of hours ti pinag-stay da dito nagpapananday Manila o na outside the probinsya nagsubli da madami number of hours dapat sakbay di Manila dapat within 20 hours nagsubli da matlang ti probinsya tayo no di Manila within 30 hours otherwise nag-exceed da di jay or apor da ag quarantine da naman. So awang mulat makalibliban sa pumayor kas kumay batok nga dati maipuspuslit na dadto. Kasi na po awamet na medyo active amin. Ang laing ti kapulisan tayo, dagiti tanod yan, dagiti kakapitan tayo, barangay officials, second ti umili, aware da, medyo mas kananda unay kaya dito agda mga sitwasyon tayo so damit na minsan naggapo jay Abra sigud nga ni airport ti barangay so nga na i-quarantine nga dagos bala man naka-abit Yagdama less than 100 mga 80 plus kamsan ti including dagiti nagred-red warren. So, ano digiti quarantine facility tayo ti Nueve Eras, sir? Dada digiti i-mention ko latan Eco Park mi apong ang kay tumabut-buteng namalpas dati epidemya ta i-sanitize minto matlaeng dalasan minto matlaeng mas safe nga min di jay ta adadayo iti balbalay ken ada individual nga bilang amin so mas secure DJ nga ayanda nagpay kay kayo na medyo tindas pa iti one iti mapantay close mi pelang itapo. So ano ti share ti LGU sir kadagiti magastuda nga quarantine except kada DJ mismo nga kugat ti gobyerno. Dami ti tudmi nga makan kastamat ti barangay tutulag kami. Mapan no jay kayat DJ tin pamilya ngam ipagnadamit laeng kadagiti frontliners tayo ang baling ni Direct Soda ipagnada amin na niya timapan nga maited kada kwadang agserbi so every Monday every week met nga mangtetay ti isang gabasit nga tulong idalan tayo ti barangay tapos pagpilian tayo no barangay ti mangluto no di pamilya basta langit di ipagnadan damit lang isubli iti di frontliners tayo. Sir, ime ni RD PNP ito sa Nueve Eras, sir? Napang isat nagapak, napanaklata si Mabet Jay. Tinalpas na groundbreaking Jay pinili. Nagkikita kam lata Jay Kurimawen ta sa balyanan do kano ti Aglikaw. Sa adomet nga ili ti likawin na. Gapota medyo adayo jayan tayo. Mawatan tayo mat nga. So nga napantay si Mabet latan tak no mamit kay mat ni RD. Anak ko mati kang rolaan nga kasoran ta ni Nueve Eras kasi na-mention ti Nueve Eras nga turungan na Nueve Eras ken Original nga turungan so talaga ti siyempre tri-boundary kami boundary gam ti Abra Apayaw yan ti Ilocosur so talagang iso ti may isang turungan na itay ng gabuta adomet digiti papalan na peng istasyon si Mabet Kamlatan ta okay mat ni report mat ni PD na okay mat ti sitwasyon di jay sa balyan nan tumanan mga next month kano dan tumanan baga direksyon to mat jayan tayo mawatan tayo mat ison. Sir, how about the project nga Palsiguan River ket ti Nueva Era iso ti kaurunan nga pagdalanan na kadto kay patakder kan ije nga hydropower plant apo mayor. Wen hanlaeng hydropower plant ti adda plano nga i-konsultar kada kami na local chief executive ti Dumaya ken ti Mabagatan Nueva Era ban na
Marcos Dingras, Pinili Batak, pati pa'y Badok ten Sinait Sapay. Katag medyo maragragsakan kami nga papada nga ama iti at the consultation ta deti timang permanente nga solusyon kadagiti apo nga manalon ta amo tayo met nga sa problema ta iti danong nang runa-unay kada kami nga iti pakrasti bantay ta listo nga agpababa iti danom no kasto nga tuttudo adot danom ngem halisto met nga agawan at anang ato jayan mi kaya tapno DJ ang masaysayang DJ danong nga magbag na DJ panawang balids DJ ti taddo mga mahalat tayo no pa kaya naragsak met ti namitubiyang ta nagsurat ka nagresolusyon kami ta nag-intervene ni Apo Gobernador kanya po Senadora kaya timulong da po kasi na po Diyos positive na pimasa ni Jay Central Office ti niya ti pinaka-aprobar na kailaing nedan ti pakay-follow upan na ko nada kadan notice da ka iti opisina kaya tagkararag kami po ta dati siguro ti pangted ti pagbiyagan ti kakailang tinadunga-dumang ilingan ni mention ko. So sa Ilio, manunong ko ti maserbian na pagtatalunan amin na halos amin na pagtatalunan. Pagpagalan na konser ayan. Magna di banna tapos mapampinili Batakpay mapampay di Badok. When meron pa iti munisipyo ti Sinait ket magitay met puro water pump di tano kastoy nga pinagmulat tabako kada mais ngem na danto ko madije nga danom ket dakkel nga matipid ti pinagpadda ti danom no kastoy nga katikag na nangrona kada kami apo nga dati nga ato nga partena. So, adayin plano na magsasabit to amin danom ti madungan, danom ti papa, danom ti bunggo amin nga ti dumaya agsasabit to amin ti dandanom tayo isot kurang tayo. Dakla po do sir. Siguro, sapay tayo maprobaran. Lubos na po. Dapay kwasan Okay, detang rod partner ti pakabuklan ti inuman dagiti inuman nyo nga kaming inuman dagiti kaming ti media kunataman kini Mayor Aldrin Garbida ijay Nueva Era Ilocos Norte nakadado nga banbanag dagiti nasal sa lungsod iti kabibiyangan na kasamang Irene. Roger kasamang Ronald may bilang ditan datay tatapan na kay Palawa dagitay mulaan dagitay kakailyan na hiti ilingan Nueva Era karitay agbunga nga kay kayo pakiramanan dagitay dadong mapay nga high value commercial crops kas karitay natnateng kasamang Ronald kas pasetmeten datay panang suporta iti gobyerno munisipal kidatay kalikagom ni Governor nga maadaan ti probinsya tayo ng Ilocos Norte iti umdas ken aglaplapunasan nga taraon kasamang Ronald ken malaksid direta na pagsalitaan pay ti pagkaseknan dati quarantine facility ti ilingan Nueva Era nga segun ken kuana ket ti napilida dati Eco Park gaputa adayo iti balbalay ken makita na nga komportable ditoy dagitay tatakalugaran na gaputa nalamiis gapuan kadagitay tatado adu nga kay kayo iti naso nga lugar kasamang Ronald ngem ket di ayin pasingked na nga kalpasan datoy nga problema ket umununan to nga madalusan nga na imbag masanitize ken ma-disinfect sakbay nga malukatan tumanen kadagiti umili nga aga kalikagom nga aga turong nga mapan iti naso nga lugar kasamang Ronald ken karaman pay dita dati nadakamatapay dati pagkasekdan dati Palsiguan River nga nabayagen nga nadakdakamat ti munagundaway ni Sir Edwin Carino bayt dati panakinuman tamet ken kuana nga adu dagiti mabenepisyaran apaman nga pag dati malpasto when may pasdekto dati tatanga irigasyon nga mamagkonektar ti ilingan Nueva Era Banna asameten iti syudad ti Batak Pinili Corimao Badok ken adapay dati paset iti ili nga sinait nga mabenepisyaran to kida iti tatanga irigasyon kasamang Ronald.
Pakasek na niti panagmulmula iti kay di kita aga bungbunga kasamang Irem. Di mo kadiam mo nga dita Nueva Era Ilocos Norte ket iso ti paggapgapwan pa di kita may laklako iti merkado publiko di kita rambutan kasamang Irem. Roger kasamang Ronald ket talaga nga ado da kita maimulmula iti nasaong lugar nga kalikagom iti mayor nga dadapay nga maipadur asat niti kastaket dati masuplayan na iti intero nga probinsya. Diyak ka mo kasamang Irene no napampansin mo no aga turturong ka dita Nueva Era detay no Jack Marino kastoy no kan ada dagitay panagbunga danukan kadetay before nga umuli ka kadetay munisipyo di ba dagitay residential houses iti babana paset ti kalsada detay gasolinaan di jay makitam detay nakadakdakkel nga rambutan no ka di jay nga mula da nakadadot bunga na no ka kasamang Irene ay Jack pa napansin kasamang Ronaldo wan saka pumadaya ijay mapandi kadeta Sandaan wan ado pay di jay no ka kasamang Irene so nga mapampansin tayo no kang already ti paset ti banna adali kitay amamu tayo dita nga ada mulmula ng rambutan kasamang Irene ket ilokotan no ka kanya dagit mangipakastoy kay man kung unatay no ka ket wen kung kunada so nga napintas kasamang Irene ta umado digitay kayo nga agbungbunga nga maimula dita Nueva Era Ilocos Norte tadakkel abanag daytoy para iti kaligitay kalugaran tayo iti Nueva Era Ilocos Norte kasamang Irene. Saan lang nga rin taga Nueva Era iti mga benepisyaran kasamang Ronald ngem iti intero nga probinsya babaen ka iti taraon iti kada iti umdas nga prutas nga para ka iti kaprobinsyaan ken kasameten dakkel pa iti may tulong na iti aglawlaw kasamang Ronald. Okay, alamin na partner kasama nang iti sa bali pa yung mapagsalitaan ken mabali nagalawat tanto kadigati reports aga shout out taman kablaawan taman ni Manang Delia Ralie Caldoduaco. Good morning Ma'am Irene and Sir Ronald ko na ni pagayam tayo nga Nora Pulido. Good morning po. Nasameten kablaon tayo pa ni Manang Raquel Cambal Corpus manibo dita Vancouver, Canada. Manatoy ni Tristan John. Good morning sir. Pakumusta akman ni bayaw ko lando amin nga taga Lipay Solsona. Sir ko na natoy. Aga po kini TJ. Good morning. Kuna ni Apo Kapitan Joji Jimenez. Kumusta kayo dita Barangay Poblacion Burgos? Good morning, sir. Ni Daddy Ricardo Rabago kini Mami Norma Rabago. Kumusta kayo dita Hawaii ni Compa Jeff Cabias kini Mami Felicitas Cabias. Kaya dita Hawaii ni Manong Arnold Tolentino, ni Manang Nerida Cabias Tolentino, ni Sir Ronald Saludares na imbagin kay panagdengdengeg. Kasama tan ni paring James Agustin Banyaga sa digitay taga Mark Cafe padaanan nyo dati sumar programa dati kasangga at kalusugan gagayem kaya nakabsat madamati panagbuybuya panagdingdingeg ni paring James Agustin Banyaga kasamatan ni Ma'am Regina Salvador ni manang tayong Lorna de la Cruz kumusta kayo dito Hong Kong. Good morning Sir Ronald and Ma'am Irene kuna ni Ma'am Regina Salvador dito Bares West Dingras. Good morning ma'am. Kablaon tayo pa ni Sir Roderick Molina nga data abroad. Good morning Sir Ronald, Madam Irene kuna ni manang tayo nga Lorna de la Cruz sa metan kablaon tayo pa ni Apo Kapitan Elviro Ago dito Barangay Davila Pasukin kasamitan ken ni ABC Federated President Elmer Failugna. Good morning. And kasamitan ken ni Apo Sangguniang Bayan Member Efren Valdez dito'y Paway. Okay partner, digiti daduma madamdama manen. Yes, partner. So iti dito nga gundawe kasamang Ronald ket niti maysa kariti inta dakamaten ni padanon ket dati pakaseknan dati naisiangkat ti kalman nga press wenno update wenno COVID-19 update press conference nga inwanwan iti opisina tayo iti communications and media office kasamang Ronald ket maysa kariti tatana sang ili ket ni provincial veterinarian Dr. Loida Valenzuela ket syempre saan nga maliklikan nga madamag iti pakaseknan dati African swine fever when the ASF nga maysa kadagiti kangrunaan nga problema dagiti agtartaraken iti baboy kasamang Ronald. So dati tatai padanon ta ket dati sungbat ni Dr. Loida Valenzuela kidati nagbalin nga question ni kasamang Leilani Adriano iti dati tatapakaseknan dati ASF kasamang Ronald.
mayat ay i-plaster mo lang partner baka deta connector taman ti Madin, okay? Kapay napatbati 8 minutos kasama ti oras ti alas 7. Tuloy. Okay na. May aten. Sardeng dagiti Deta connector na. Nagsardeng tatamamak na mapaniti Metro Manila. Somehow nakatulong ko na kasi bihira yung mga pumasok na baboy ay products nga lalo na sa pork products. And nagkaroon din tayo ng mga advocacy kadagitay kakadwa tayo iti industriya na ikanda iti informasyon may panggap kadagitay bawal. Kano ayan nati lugar nga haan tayo nga pastra kaniti Ilocos Norte. Please take note, Ilocos Norte has maintained na free tayo iti ASF. We are only a few provinces in the whole of Luzon nga free iti ASF. No kitaan tayo zoning map, yellow green ti color tayo kasi light green kun ako kasi datayo ket datay ti landlocked Luzon kung saan andun yung mga cases. That's why tipay araramidan ti opisina tayo itatakit, we do surveillance ag conduct kami iti accredit tumultulong kami kadagiti farms nga mayat nga mapa-accredit nga ASF free farms or status. So far at the duwa talong nga farmsen nga natulungan mi and then at dapay may manag-inquire tayan even doon sa detay kunata yung quail farms, broiler farms nga kahit daagi biyahe outside Ilocos Norte at the DJ may manag-inquire kanya tayo ket dakalabanag nga amuda no ana dagi regulations kasi tited ko kanya DJ link kung saan nga mabalinda nga basaen DJ regulations no sanday bagbaga nga da kami lang di mga raramid ti regulations tayo. So mano dagi accredited nga ASF free farms tayo ma'am? So far we have one big benefit na no okay yung at may isang dakkel nga farm nga na-accredit way before even before COVID dati may isang dakkel nga farm dito sa Nicolas, that's Venvi. And Venvi has been exporting about 9,000 hogs nga slaughter tang katay mapandag ito Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Baguio, part of Cagayan, particularly to Gargaraw City, ijay Metro I think they even supplied some in Metro Manila and Bulacan and Pampanga. So may mga instances din yung mga DJ small farms tayo kasla iti may isang farm dito Batak nag-supply iti may isang proyekto ti gobyerno iti Agricultural Training Institute napan iti Ilocos Sur dagiti Burias. Kastamet na pandamit naglako iti Burias into Ilocos Sur. And then at damit may sa pa nga farm na biit pa nga napa-accredit tayo iti Bacara ken adda pa may sa farm nga baka ken kalding met DJ kwa dagem di dami pa nag-signify kinya tayo no kasano da nga agi-ship. Adda pa may sa dito Lawag nga nagpa-assist da iti Bureau of Animal Industry kasi idi akala namin da kami ti may pagpa-assistiran nga mahanmet iso nga tikirayat da medyo Manila ken di Bureau of Animal Industry nga representative at the airport iso nga inhinayaan nilang ida kasi kanyami di met ket nga saklawen no ana DJ dapat trabaho ti Bureau tinutulungan lang namin ti Bureau of Animal Industry para kada ti abanag. We do the surveillance, we do sampling, kolekta kami ti dara, agi-process kami kay DJ, pre-processing, then agi-ship kami kay DJ, nga mapan iti laboratorios. So, yun ang ina-assist namin sa mga farmers. Okay, tiya, dati kung daway, gagayam kay Rabsat, inti alawatan dati report, ipadanong kada tayo ni kasamang Frances Alegre. Oh. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, kasamang Frances, good morning and please go ahead. Ang kamuspusan na ti gobyerno probinsyal na babae na iti ay anak nga nga umaya dito probinsya. Dito ti imbatag ni Mr. Raquel apamanag nga na iya sayang kata iti presentasyon karigiti nagaduduma nga computer gadgets iti may isang pribadong kumpanya iti mismo nga session hall isang gunyang panlalawigan iti laeng Kalman. Inlawlawag ni Mr. Raquel nga iti
balin nga digital ticketing weno digital iti panaka-ited dagiti ticket kadagiti turista ket umuno na nga makita dagiti panaka-monitor iti movement wenno panaggaraw dagiti turista para iti contact tracing. Dagiti ket paset paylaeng iti panangadaptar iti makunkuna nga new normal tapno iti ket maliklikan iti posible nga panagawaras iti coronavirus. Iti agama kuna ni Mr. Raquel nga may sa karigiti kasapulanda ket dagiti gadgets ken kasamet na software kasapulan tapno iti kasakit may instalar ken kasamet na masurot iti nasao baro a sistema kalkalika gumanda. Ti pribado nga kumpanya iti nangitsaya kadagiti nagadudumang nga equipment kasa iti closed circuit television wenno makunkuna nga CCTV ken dumapay kasapulan para iti panaka-instalar. Dupay kasamay sa karagiti kitaan iti biyak iti Provincial Tourism Office ket ti makatulong padakwada sa di software kasapulanda. Iti biyang ti gobyerno provinsyal babaen kay ni Governor Macho Marcos Manotoc iti naiget nga mga adaptar karagiti baro nga sistema teknan paylaeng karagiti sitwasyon iti pandemic. Dahil iti damag manipod iti provincial capital para iti Firmata ni Ilocano program. Frances Alegre reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, data ti report ni kasamang Frances Alegre, kasamang Irene. Pakaseknan pa lang dati kalikagom, ti gobyerno provincial, siyempre iti paningidaulo iti gobernador tayo, dati panakabiyag iti turismo kasamang Ronald. Ket kaskaritin ng dakdakamatan, ti muno nagundaway, adan dagiti tataganwat nga raramiden iti Provincial Tourism Office para kidati ininot nga panakaipaduras manen iti turismo no pay syempre datay padang iti probinsya iti mapalubusan nga mapanagpasyar karitay bukod tayo nga napipintas nga lugar ditoy Ilocos Norte kasamang Ronald ket in batad ni Sir Ryan nga dakkel iti maitulong dagiti computers iti panakai promote dagiti tatanga lugar iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, kasamang Irene ket okay, alawan na gagayam kirabsat kasama na intay pumakada. Pagkakas na kadatay panangi palawag di Dr. Lloyd Valenzuela seknan pala kadatoy status ti African swine fever iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Irene. Roger kasamang Ronald segun ken ko anak ket nukit kitain dakkel iti naitulong datoy tatap problema iti COVID-19 iti sanlang iti probinsya tayo nga miti intero nga lubong kasamang Ronald ket iti pakaseknan iti probinsya dati panangi bilin ni Governor Matthew Marcos Manotoc nga panakaipatungpal dati naiget nga seguridad ken panaka-istrikto nga naimbag dagiti sumrek iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket dakkel iti naitulong na kidati tatapan nakasalwad ken panakapagtalineed iti probinsya tayo nga Ilocos Norte nga ASF free kasamang Ronald ket papan kadagitoy talagang may sa ti probinsya karigitay sumagmamanulaeng nga probinsya ditoy Luzon nga ASF free kasamang Ronald ket gapo kadati COVID naruay dagitay nagsardeng nagibiyahe kadagitay na dumadumang tartaraken ang pakairaman ti baboy ken kasamit dagitay na dumadumang produkto manipod iti baboy dagitay processed foods manipod iti baboy kasamang Ronald gan maminsan ket dagitoy pa iti panggapuan wenno pangrugyan iti nasao nga sakit so talagang nasalwadan iti probinsya babaen kadatoy tata nga panakaipatungpal dati checkpoint when naiget nga checkpoint iti border ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, alam mo na sa bagay kasamang Irene no pakaseknan kadigitay maparparti nga dingwen ditoy probinsya tayo ket awan iti problema kasamang Irene ngem tilaing problema ket datay di ba di probinsya tayo Ilocos Norte segon ken ni Dr. Valenzuela ket
ada digitay probinsya nga inasupsuplayan kasama Irene. Roger, kasamang Ronald, ti gapo kaya dati panakabigbig, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, nga ASF free, kaya ado na kitay probinsya nga kidkid daw, nga masuplayan da, karitay taraken, nga baboy, manipuda mismo, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, nga dakilmet nga makatulong, iti panakaitag-ay, panakaipaduras, iti beneg, iti ekonomiya, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang. Alam mo na partner kaya nakalalisto ti oras so intarod dakamatan digitoy sumagmamanulaeng nga inta padanon gapuanan ta talagang haanin nga ipalubos pa iti oras. Aloha Friday pada nga kailukuan ko na ni Compa Jeff Cabias. Good morning Sir Ronald and Ma'am Irene ko na ni Ma'am Regina Salvador. Happy morning Sir Ronald, Madam Irene. Thank you ko na to from Spain. Good AM everyone ko na ni Sir Roderick Molina. Ken kasamatan ni manang tayong Emma Kimuyog Arellano. Good morning Sir Ronald Konanatoy and Ma'am Irene. Okay? Kablaon tayo pa ni Ina Maji Tunak, kasamatan ken ni Ruby Buhukan Gieb ni Pahinag Sapla Aristotel. Ken kablaon tayo pa ni Sherwin Kim V. Rigunay ni John Baynosa. Ken kasamatan ni manang Erlinda Balbas Tabunda. Kumusta ka dito Sideg, Paway, Ilocos Norte, ni Mr. Jason Godoy, ken ni Sai Bunsay, ko na natoy, ni pagayam tayo nga Sally Robio, kasamatan ken ni Imelda Valdez Umabal, ni Madam Lovely DJ Lumbo, ken ni Ma'am Force Bitin, ken kasamatan ken ni Ninang Belinda Banadero Lungboy. Okay, partner? Yes, partner. So, dagita tata kang runaan, ken kasamit ten dagiti panangkid daw ta kasamang Ronald, dagita agbuy-buya, iti panangitultuloy da nga agbuya, iti dati programa tayo, sirmata ni Ilocano, ken kasamit ten, i-share da, ken guti-guten da, dagita tatamamo, ken kasamit ten gagayan da, tapnusan da nga paudi, dagita maararamid, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald, nang nangruna karito nga gundaway, nga dati palang iti krisis nga gubuay dati COVID-19. So iti nga roda na ganen ti gobyerno probinsyal nga idadolwan ni Governor Matthew Marcos Manotok ti Communications and Media Office idadolwan ni Miss Maria Rona Isabel Dawang tuy pagaymi yung agyaman iti panang tartarabayo iti programa sirmata ni Ilocano Irene Ringor. Ken kasama ten pahabol kablaon tayo pa ni Apo Sangguniang Bayan Member Amor Macalma Bagarino dita pinili ken ni Mr. Jesse Gascon dita Hawaii. Ken pagyamanan ta digiti nakadkadwata partner iti abiyang ti technical department ni Engineer Mike Ramos kasama ta digiti duwa nga security guard tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken ni Mr. Robert Yadaw overall supervision ken direction. Kasamang Ronald pakamakam data nga aldaw gayam digiti activities iti syudad ti Batak dati stipend distribution ken kasama ten dati panakaipaymet ten dati tata digiti para kaditi agtagikwa kaditi sari-sari stores kasamang Ronald dati maipapaay nga recovery assistance para kadagitoy iti syudad ti Batak maiuswat tatang aldaw kasamang Ronald. So dagitay beneficiaryo agrubot kayon mapan kayon karitay pakaisayang katan na daytoy tata nga aktibidad. Okay, Ken ulitek laeng nakadwata nga nagserbi ti biyang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken ni Mr. Robert Yadaw. Iti field ni kasamang Frances Alegre ken kasama ten pagyamanan tayo ni Apong Glenn. Toy numuti biyang ni Ronald Domingo mangi batbati ni bagadamag na imbag nga bigat tay amin nga sangapada. Happy weekend. Bye-bye na po. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano.